Bene, lo salvete omnes, nomen mie es Georgius Tàrrega, sum magister linguae latinae, valentiae, et nunc vobis aliquid dicam de tabula a Rubenio illo picta, et Rubenius illam tabulam, est, bene, ut videtis, non dixi, est judicium paridis, non est tabula picta notissima, et ille Rubenius depinxit tabulam anno millesimo, sesquentesimo, duo de quadragesimo, vel un de quadragesimo. Non tantum ille operam dabat in officina, immo etiam multos habebat discipulos, quibus cum ille operam dabat, nonne? Et tabulas pingebat, etiam latine loquebatur, nonne? Ergo, tum temporis, iam erat ineo ut moreretur, nam laborabat podagra. Bene, erat podagra morbus quidam, cui nomen est gota, hispanice, et tandem mortus est anno millesimo sesquentesimo quadragesimo. Quid videmus in tabula? Bene, tabula est duas in partes divisa, ut videtis haec scena, hac in scena sunt tres deae, tres feminae, potius deae, et hac in parte, a sinistra, sunt duo viri. Sed ille qui sedet, est vir, est paris, qui etiam dicebatur Alexandros, et vir qui stat, non est vir tantum, est Deus Mercurius. Bene? Deus qui, ut videtis, habet petasum in quo quidem sunt alae, et hoc modo Mercurius volabat, et descendebat de caelo, cur postea videbimus. Ergo, etiam monstrat et ostendit illis deis, malum quodam, de quo postea etiam dicam. Et ille Mercurius, ut scitis, erat nuntius deorum, et etiam habebat, aspicite, a sinistra, etiam in pedibus, habebat quaedicuntur talaria. Bene, sunt caligae, alatae, bene, quibus cum etiam volabat. Et ille Mercurius, cui quidem est paludamento illustrissimo indutus, descendit de caelo. Cur descendit? Quia fuerant in Olimpo, fuerant nuptiae. Et in illis nuptiis erant multi dei deaeque. Et nuptias faciebant praesertim Peleus et Tetis, cui quidem erant, vel, erunt parentes Achillis. Bene? Ergo, ut saepe fit, in nuptis sunt multi invitatis, et non omnes invitantur. Et qui non invitantur, ae gerrime ferunt, et irascuntur. Ergo, eris, quae quidem latine dicebatur discordia, maxime irata est, quia non invitata est in nuptias. Ergo, venit, subito venit in nuptias, prodiguit in scaenam, et iecit malum in quo inscriptum erat pulcherrimae, quod quidem est dativus casus, nonne? Ergo, quae dea erat pulcherrima? Nam multae deae erant pulcherrimae, pulcrae, erat Venus, erat Juno, erat Minerva, ergo, omnes deae praesertim illae pugnaverunt, certabant maxime de malo, quia dicebant se esse pulcherrimas. Ergo, quid fecerunt? Dixerunt, Iupiter est pater omnium deorum, ergo discernat Iupiter. Et Iupiter in Olimpo decreuit. Sed dixit, sum indiscrimine est maxima dificultas. Ergo, aspexit, severtit, et vidit in campis quendam miserrimum virum, scilicet paridem, erat pastor tum temporis, et dixit, Mercuri quae esso veni, i, et da qua esso malum illi pastori. Bene? Ergo, Paulo post, nuntius, scilicet Mercurius, descendit, et etiam una cum eo descenderunt tres deae. Ergo, quid fecerunt? Bene, Mercurius dixit, aspice, salve, sumus Mercurius et deae, sum Mercurius, nuntius deorum, et debes discernere. Hoc malum, illud malum, debes praebere, deae pulcherrimae. Ergo, aspicite parirem, ille maxime sollicitatur, sollicitus est indiscrimine sicut Iupiter, non è?
Lui dice, bene, quid faciam nam dea, o que es claritas, aspicite, o que es rubenius, non è? Y que es maxima claritas, est imago illustrissima, illucet prosus, et hic est tanquam obscuritas, sunt viri, sunt deae, sunt colores, ic est albus color, ic est ruber, ic est purpureus color, sed ic est tanquam obscuritas. Praeter duas scaenas, etiam est prospectus, quod est solitum, res solita, apud rubenium ut scitis, et etiam sunt oues, sunt arbores altae, omnia rubenius minutatim describebat, minutatim et singulatim depingebat. Aspicite poste adicam de armis, arma maxime coruscant, maxime nitent, maxime splendet, splendet. Aspicite oculos, oculos canis, oculos ovium, splendent, nitent. Bene, sed quid fecerunt deae? Deae obtulerunt, ut dixit Ovidius, obtulerunt munera. Obtulerunt paridi dona. Quae dona? Bene, a sinistra videtis Minervam, est dea sapientiae, dea doctrinae. Etiam dea belli, ac de causa ostenduntur arma. Ut videtis est scutum, vel clipeus, est galea, et etiam hic videmus noctuam. Insigne sapientiae. Haec est Minerva. Et Minerva obtulit. Quid obtulit? Virtutem, audaciam omnibus in bellis. Dixit hoc Minerva, si me elegeris, habebis virtutem maximam omnibus in bellis. Hoc placuit paridi. Sed hic, iam ad extera, habemus Junonem. Juno erat uxor, erat regina. Totius caeli, non è? Erat uxor Iovis. Et ut videtis, est in capite habet diatema, diatema, est ornata diatemate, et etiam est hic, bene, ad extera, fortasse non optime cernitur, sed est pavo, cuius alae maxime ornantur multis oculis. Bene, etiam habet amictus, amictus, qui multos, multos colores habent, etiam micant, bene, aspicite amictum, aspicite palam ilius deae, bene, ergo Juno obtulit potestatem. Quia erat regina, caeli. Ergo dixit, tu habebis potestatem, tu habebis regnum, tu habebis divitias, copias, omnium prorsus, si me elegeris. Et tandem Venus, Aphrodite, graece, nonne, illa, quem quidem complectebatur Cupido, bene, Cupido est puer, nonne, qui complectitur matrem, etiam est amor supra, qui venit, et iam nobis ostendit finem totius fabulae. Ille, ille amor coronat, imponit coronam Veneri, bene, cur, quia paris erat vir, et viri amant feminas. Ergo, illa dixit bene, si me elegeris, ego tibi dabo, amorem, pulcherrimae feminae totius orbis terrarum. Et paris dicit, quis, quae femina, quae est illa femina? Et dicit, Helena. Ergo, hoc est initium belli Troiani, bene, nam Helena erat uxor Menelae. Ergo, erat, iam uxor habebat maritum, sed illa Venus ostendit, et proposuit Helenam. Et tandem paris dixit ita, tu vinces, et hoc decreuit. Et rursus dicam, fuit initium belli, quod ab illo tempore, et Juno, et etiam Minerva, semper oderunt illum paridem, semper vitio, vitio ei verterunt, bene? Quod elegerit Venerem. Et Venus semper favit paridi.